Prophet Gabriel noMaria. Amen. Isivumelwano ezinhle ezo, haleluya. Amen. Ndifuna uqonda uba izivumelwano zilunga kwiikona zonke, Amen. kwiindlela zonke, haleluya. Amen. Isivumelwano sesanceda umama kaSamson, amen. Amen. Uba xa uphule lo mntana uzungaceli, haleluya. Amen. Wavuma makaSamson uba isithethe sizohamba entlokweni yalo mntana. Amen. Ngoba kufuneka abe namandla kakhulu le uIsrayeli, haleluya. Amen. Naye waqonda akazumcheba tu laa mntana. Amen. Ngoba uvumelene nengelosi, Amen. haleluya. Nangoku uSamson waba namandla ngenxa yantoni? Yesivumelwano. Yesivumelwano. Amen. Haleluya. Amen. Nyhanyhani kaba ngathi uyabaza namhlanje aphoncuka, kabe ngathi uyabaza namhlanje abehlule, abe ngeza nezi zixhobo abehlule ngomhlathi weduka. Amen. Bethisabile. Amen. Ngenxa yantoni? Isivumelwano. Kodwa wathi mhlawumbe badeke inwele saqhawuka isivumelwano. Amen. Haleluya. Amen. That means isivumelwano yinto enjengezibhambathiso, yinto enjenge-covenant. Amen. Yinto enamandla, haleluya. Amen. Yinto ibithethiwe akuphinde kujikwe. Amen. If bajikwe phaseleka bonke ubomi, haleluya. Amen. So isivumelwano osenza namhlanje susijikela kwamso, haleluya. Amen. That is why kufuneka wenze isivumelwano esitheni? Esi-right, Right. enziwa ubomi bakho kubuzoba right. Amen. Impilo yakho yonke izoba right, izinto zakho zonke zizoba right because unesivumelwano esitheni? Esilungileyo, Esilungileyo. haleluya. Amen. So isivumelwano mna nawe esinosenza namhlanje sibhale bani kuMateyu 18 verse 19, haleluya. Amen. Ungajonga phaa kuMateyu 18 verse 19, haleluya. Enzele uba xa ungomboni uThixo ngamehlo njengoAbraham ungamnawalo, haleluya. Amen. Xa ungazi uba uThixo uza kuva kanjani ngenxa yoba unekholo olungashoyo, uyazi uba uzokwenza kanjani. Amen. Haleluya. Amen. Xa sijonga yitshato yokugqibela emva kwesishumi esigodini, haleluya. Amen. Tshato yokugqibela, haleluya. UMateyu chapter 18 verse 18, inene ndithi kuni konke enithe nakubopha emhlabeni kobotshwa ezulwini. Amen. Haleluya. Amen. Nako konke enithe nakukhulula emhlabeni kokhululwa ezulwini. Kananjalo ndithi kuni ukuba ababini kuni bathe bavumelana emhlabeni apha ngeendawo zonke abangazicelayo, bazokuzenzelwa nguBawo osezulwini. Haleluya. Amen. Isivumelwano sakho noThixo esam nawe namhlanje senzeka ngohlobo. Amen. Haleluya. Amen. Sithi abantu abayi-2 apha emhlabeni, if ubona bathini bayawuvumelana, ayithi ngo-one note, ithi ngeento zonke ezinini enizifunayo. Amen. Yabo? Amen. So if uma umdinga ngabantu bathini bayavumelana, bayayibopha le nto, noThixo phi osezulwini uyavuma ngenxa yabo bona bevuma, nathini avume ayibophe. Amen. If bayayikhulula nathini ayikhulula. Sikuloo nto namhlanje, haleluya. Amen. Amen. Yabo, xa sishumayela kaye kasititsha, ndifuna into yoba uyibone uba ayiphelelanga kuAbraham, kuAmos, kuMateyu, ikuwe. Amen. Haleluya. Amen. Lalo kuthiwa yi-past tense, Amen. yi-present tense, bese ba i-future, haleluya.